bafite mukomaze mtoto alibisema tukomaze mtoto si batoto atubi banakomazaga mtoto tunde mahabandi ndindi mude man yemeye kila kitu wanje yabyemeye byose bizoba ari byiwanje nakwambia hivi ahubwo rero no kuzaho maboko telefone ya toshimiane bona simu imetoka hii ona acha tu man STV, every story matters. Yes, one two. This is STV. Muraho mumeze neza. Murazi ko ndabakunda ko namwe ndazi ko mu nkunda. Kamodo no musi sikirenga ariko murazi ko ari umuvumbuzi mesha umuvumbuzi w'ubumesha. Niyo tira rishasha. Ariko rero kandi biyo umukobwa ni so. Gusa no musi hariho iciyumviro nagize je ndamubwira ati aze kuko aguma avuga yuko aguma hangayika kandi je sino mutunga murabizi je sino tungu nta muntu atunga umuntu afise inda y'abandi nibibaho rero cyo tuvuga ati ndamubwira ati mwumva iciyumviro namwe mwesha mushira muri commentaire mutubwire ko ari ciza tujane ahama yinjire kimya mu nzu ata kamera hanyuma ninjira nanje chaza kwinjira mu nyuma ariko ndaza kumuha telefone yinjire adufatira amajwi bariko barayaga twumve yuko ashobora kuyemera inda atakamera ihari ko ari abahungu bameze uko bashobora kwemera yuko inda ari gwabo cyangwa ko babikoze inyo kamera idahari nizere kuza kubishora ivyo bintu ni sawa kwanza ubu umeze gute muhira bimeze gute ni atari ndabuza amahoro gose ariko mbona no mu ndaguma hiyongera kweri ariko umwana arazi gutumbereza ntahusha ubu nyene rikiratangura kuboneka ariko ni bien ko umwana ni fresh n'umugisha rero ikintu gihari woca winje tujeyo winjire kimya urumva uze hanyuma uce winjira indani icyo ukora woca umusomesha urumva uwo mujurizishi turagwa telefone ugenda ufata amajwi woca wivugisha samwe naye join ukurane to amasanu mimba utakikwitika ndayishaye none nitwabikoze kugira yemere gusa urumva amaze kwemera nanje ndaza kumenya ngene ninjira wose kwinaboga mimi nko mu minota 3 mwajije mwamaze kuyaga sindakubesha nzoba ndi hajye nyene hafi nazabonye ndi jenye nacegerageza yugara umuryango wewe ufise ubwo banajejewe ndumumesha n'amabati ndayasimba bibaye ngombwa urumva rengene tuca tugira systeme niyo nyene aho si yego ahubwo tugende dukoresha umwanya dusange yagiye reka dukoresha umwanya ariko ntunte hasi ubigenze fresh sasa guys mwe mushobora kwibaza impamvu je ndiko ndakoresha telefone muri minsi je ujya muhungu namutiye maze kubona kumengo umuntu aheruka kunkubita umupanga wewe umva telefone nani atome na micro yanje rero telefone ibaza ko azona yitinya batazova imenana rero ukuntu bihari rero mwe mwumvise plan yose mwe mukawuki nimwebwe mufise ibanga ryacu nimwe murizi ariko hari yawe ntajyazi uyu aca yinjiye abatera imiti mistari jewe ashake yugare no nasakare n'urupanguko je ndinjira tu umuvumbuzi mesha twagiye kandi rero tugira ubuseriye tugende nyene neza mu kirundi nyaruka kandi umuntu afise nateza kunyaruka we sasa rero urabizi code anza tukwa registre funga wapi we code na yu amasauti ya jemu eshinyo gusaba we rero mviriza dodora haruguru injira rero kimya cyusugu mu muryango we fresh we ntugira ubwoba genda tu cameraman twinyegeze rero wewe egira hariya ntazi bakwe Odi. Nani huyo? Nije. Nani? Je. Sawa. Namusi bagasekana. Ewa polisi bari he uruzana. Nibajeje na jejenye. Ubure nkantaza kukubona nubwo ndazaraza kuturaba haje. Wabonye ngo ryaraje ngo buryo wambonye. Nashobora kutubona twamukenyowe. Umuvumbuzi mesha. Ushima rero udakomeye nta no kuyumvira ko twaba twinyegeje ino yo harera yo arugaye hasha yugaye ni kare
aha rero urazi cameraman system ni kandi ujya mvuga yari yavuze yuko aza kugara je hani gusimba twagi twagiye rero bisaba ko mbika telefone kwanza mu mufuko rero mwabonye ntabwo ari urupanga ahubwo nuru cameraman reka cinda kugura woce winjira fresh meze neza reka ntuvuge numa kandi nka Simba arashobora kunyumva bisaba ko ngenda buke cameraman canda kugura arindira mu kanya tajiri wachama wakufanya makamera mera manani sana ndio kweli hapa ni safi sasa ndio kweli hivi kuna mimba kweli nigenda kusinda yiwa kubera ko utashaka kuvyemera tu kweli na mimi ambe tu kweli kama ni kweli tu ni kuri ndafise inda yiwa ushaka kuvyemera je ndafise inda yawe kapari na bishaka jizi naona zile kamera pasi akiwa banitangaze ni kama ambe tu kweli shishiro wangu kweli niko na mimba yako tufanya cameraman sijui ndo akora mbete tutafanya nani mama mwera vuga gute mama yanyiruka agenda bindiruka yuko twara bigize ujya munsi ndavyibuka twagira rero ukora umuntu nakumbuka tulifanya ile siku vraiment na nikafurahi vraiment tunajua mapenzi kweli wewe naambia na nikumbuka hivi hasa nakumbuka sana kwanza bibi waje gute muone ameze fresh karankomboye cyane basi nikomazia mtoto vipi ukikomazia mtoto ntabaki hapa haina shida bebe hajaji nipe ripoti na wazaka sasa unaanza na wazaka bibi yangu kweli ngo bibi yangu ukikomaza mtoto ndabaki haina shida mimi sina problem lakini fara kwa bibi yako wewe ni bibi yangu sasa pale ripoti nakataja ni zile kamera unakuya nazo zile je nakataza kamera zile ushasikia wewe kama nje ipo tena tuje chumbani sasa kuingia chumbani tush cameraman kuja wawaza ile akuli baleta fraza vipi kumuli waleta fresh lakini nakusikumuli uliwaleta mapenzi show mwikare gisi mlikuwa mnaikara ni fresh kwanza mwichare kuja nyene man fresh uvangobwire kwanza sawa akili si bilikuwa fresh si mkali vile vile ngoni kuliza uti unajia mimi nawe wambie ko ngumanga wavyeme Fama nyino telefone waza kwata amajwi ariko irafata unasigo wawe telefone sigo wawe yari mwirafata amajwi kama wavyemeye ko nza kumaguma ndinga yavyemeye andi twere twigiye ugende je ngumenga nande niwavyemeye hagura umuboni wambwiye ngo ibi byose bizoba ari vyanje ngumengaha ahubwo ngende no kuzana imuzu andi yavyemeye nta kamaro twego kutwigira ntacho ubamubwire braza sina ushafuatilia sana braza mimi sio kufuatilia kwanza wachiye heko jere na eneo ge portail man je ndo muvumbuzi mesha muvumbuzi wachiye he oya pinalisha wewe kumbe yetu kwa naambia kwa ni uongo sio uongo ni kutokea na mapenzi mimi nayo tunapenda mimi na wewe mapenzi ya wapi ni wavyeme ino telefone na majwi afanye ino telefone na majwi afanye telefone ya he na kufasha majwi wa braza yo bro kila siku nakwambia braza nimeshambana masauti baba sauti gani umesikia sauti gani anti jenda kumanga sauti gani au mwenge kwanza chelamu kwa muda kwanza sitaki kusema tena mengi si wewe si watu wako mama tukeni au tukeni mnyumba uzoyirira wewe nyine anti ubisigi abwo anti ndije mchungu wapi wapi anti agomba ikure wapi agomba ikure mekuzama maboko ahubwo ukuzama mekuzama maboko ahubwo wavyeme andi yemeye kila kitu wanje yavyeme byose bizoba ari byiwanje nakwambia hivi ahubwo rero no kuzaho maboko telefone ya toshimiane bona simu imetoka hii ona Sasa unaanza kumpiga. Anzi. Unaanza kumpiga wewe na mama. Anzi. Jona unamnaleta makamera hapo ndo ananigeuka. Mimi stoki humu. Umebiitika. Anzi. Au anzi. Ona Anzi. Nasa tatizo yangu ni nini? Acha tu. Man, acha tu. Acha tu. Acha tu. Jambo acha tu. Man, acha tu.
acha man. Chama mda wa mtu fende mbibi. Alikuza. Utakuna watu. Alikuza. Alikuza. Nafuza kazi zokucha. Ega wawisha abantu babiri. Anzi toshinya. Kurofa man. Ndio kuna basi. Ndio ona. Man. Kwana. Ngeno watani. Kurofa man. Okay, soke hanze basi. Soke hanze basi. Soke hanze. Ani soke njandi. Ndamukwachia. Shawambia mimi amu ndenda wa mtu inde mbimba. Nabivuze. Okay, sasa. Ndio jasi mu nyumba yangu. Vahaze basi. Sasa cameraman si tugende. Si ashabitika tugende. Andi avyemeye. Ayo man kutula twale mu gipolisi. Bakurikirari. Umviriza man. Moya. Banzureke man. Moya. Banzureke. Mbiri. Andi. Toka nje. Yaranyicira nga. Andi. Sohoka mu Kwishiriana gihugu. wobe. Kinge kwanza. Wobe. Oya, je simpanga. Andi. Mazimisi impangayika. Je ndi mbaba mwibaraba. Je ndi mbaba mwibaraba. Wenda kuumizaka. Cameraman Ila kamera yangu simpanga. Shawa mefevo. Zaman tugira uko basi. Sasa unifuatilie mimi. Sasa unifuatilie mimi. Miss Toki hapa. Sinabaye mbaba mwibarabara. Sasa unifuatilie Man, mimi. none wishumu. Uyarimwe abantu babiri no musi man. Aranyica. Turinde gukora icyaha. Vyasi mu. Je ngomba nigira ariko mureke no mukubita. Andi. Mubane mu mutekano nta. Nande. Nande. Tubane nande. None gashako yamuziye ko mwavyemeye. Biga toto ndogo. Ebana. Kandi wari wipanze man. Byose birakuye byose yabimpaye ngo ni kwa. Ni guvyi wawe? Yabivuze. Ega yarabi. Wadusanze mu mahanga. Hapa ni kwangu. Mimi nalipa nyumba fanga yangu. Ibine ngawa vyose ni vyanje. Navyo ndio mtu wanje. Andi. Okay. Kama ringia mna akaona vitu ngo hangani hapa. Aende una. Shoba twai mara yako nje. Malala. Kwa mara yako nje. Muri kwa bawi. Ulitukutana. Kwa mnareana. Tuko tuko mahaba. Ajana sema iti ngo tende tukomaze mtoto. Ahubwo tugende gukomaza umwana. Oje pafite. Tukomaze mtoto tugatwe shimani. Mukomaze mtoto. Alibisema ngo tukomaze mtoto. Si batoto atubi banakomazaga mtoto. Tunde mahaba ndindi mudeke. Abana. Unabi alikuwa bisema. Shangingi hiyo. Suri bisema. Hivi shangingi. Sawa cha. Naomba tokea leo. Mimi Kuvino munsi. Kwa sijui mbataka karibu ya nini? Andi. Yamaye karibu yiki. Yamaye karibu. Ari mureranye. Alikuja na kama anataka tuelewane. Abinambia mzuri ataja makamera. Hivi hataki fuje na mimi tuikache abinambia vizuri alielewesha. Mimi akabitika. Niko ningeenda msikia njoo. Ningeenda msikie kama tasi yakubali bado blaza. Baka sio yako na ivuna gyose. Baka mimi baso ya. Acha basi. Basi gumuteramye basi. Jewe simva. Chumba changu. Chumbani changu. Silibikubali yote. Yabinyemere byose ngo ni by'iwanje ngo ndamiliki kila kitu chote hapa. Mimi stoki hapa. Andi, nishawaambia hivi. Huyu mwanamke anaingia mu nyumba yangu anashoboka Sio wanyiji. Sio amaye karibu. Unaniambia unakuja tuelewane, unaambie njoo. Wanyiji kubali. Acha msingi Andi, nakomba basi kwa utaratibu wangu. Naomba tutoke sinje kidogo. Ahubwo Andi jeje ndio. Man. Sikia kwanza man. Mambo ida mu. Sikia man. Okay basi. Mtaura. Basi Andi. Simba anja. Hapa we. Njenje Simba. Mure wane Blaza. Umukobwa yamaze kwinjira mu nzu biragoye kuvayo. Cyangwa biki mo. Bangu kimi sivyo. Wale uliniambia mwanzo nakuja. Unakuja jili nikupatie karibu ndani, ulijiombea karibu mwenyewe. Wewe mwenyewe uliniambia karibu ndani. Subiri nikwambie, waambie nini? Mpakazi ndani kugira nakwiganira ukuntu vyagenze. Wavyemereye iki kandi. Mimi kupatia karibu aje staki makamera mera man. Amera star, mbamubwire. Mbamubwire, uyisikia mimi ni dancer wa star, ukataka ujiranguritse chini. Kaba wewe, usangani wewe. Naomba kitu kimoja sasa, sitaki kunyaibisha. Mbele ya jamaa wangu, mbele ya wasare wangu waone eti ngomi watabia mbaya. Naomba Andi na kameramera wake, sivyo? Azimisha kamera. Afu tukae chini na tujiongea. Kisi tuanza kuongea mwanzo. Tuende tunaongea vile. Unabitika kama tumeongea. Sikatai tuliongea, si. Tuliongea sikatai, sivyo? Natamani kwanza hii mikrofoni yao na ile kamera baizime. Watupishe tuongee. Mutaelewana lakini. Ahubwo Andi mebwe mutubise je kuvanga simvanga. Benye ataongea vyote. Mbele yote kwanza bazime ile kamera. Kwa nini Okay, hiyo ni kweli. Binahitajika muelewane kandi nje kumuza guhuza. Wewe nakwambia, sitaki naibisha mbele ya watu. Kwa nini naibisha mbele ya watu? Sawa, tunafanya hivyo, acha tubapishe muelewane, sawa. Andi akiniua. Si kipindi ndo kile, uko na boga wewe. Blaza taorana basi. Wewe muelewane. Blaza. STV, every story matters.